Джы Бжъэдыгъу щэтхьаусыхэх, Кӏэмгуем щэгурымых, Шапсыгъэ щэтхьауех, Абдзахэм щэтхыох, Къэбэртаемэ зэрэадыгагъэхэри ашӏошъы хъужьырэп. Хьаӏер машхэ, хьакӏэр мэшхэ, хьакӏэм тыдотхъэ, зигъэшхэкӏэу тэджыжьымэ, къелыжьырэм тыхагъэӏэбэжьынкӏи хъун. Къекӏолӏагъэхэмэ угущыӏэ зыхъукӏэ янэ о мырары укӏэплъэ зэпытыгъ. Ахэр янэхэр къызэрицӏыукӏыщтыгъэхэр зыплъэгъукӏэ цӏыфыр мыгушӏонэу, ар игуапэ мыхъунэу щытэп. Адыгабзэкӏэ сыд фэдизэ екӏокӏыгъэми, адыгэ адыгабзэр тилъэпкъэгъухэмэ къагурыӏожьырэп. Сыд фэдизэ тӏоми, бгъуитӏумкӏэри, мокӏэри, Багъларбашым тызыщыӏэми, мырами, Бахчэлиэвлерыми, цӏыфхэмэ къызэрагурыӏорэр. Абзахэмэ янэ Мариет къеджэ пэтэу, а бзылъфыгъэхэмэ янэпсхэр къызэретэкъоххэр слъэгъугъэ. Уаумыгъэгушӏонэу, уамыгъэгушӏонэу, ай зы гугъэ горэ къыуимытынэу щытэп. Сыгу рихьыгъ тилъэпкъым ишӏэныгъэ лъагэу, шӏэныгъэ лъапӏэу иӏэу Къуекъо Налбый мы фэдэу гукъэкӏыжьэу къэзыгъэлъэгъуагъэр, игугъу зэрэтшӏыгъэр сигопэшхо хъугъэ. Усэу къаӏуагъэхэм ащыщэу о зыгорэ ошӏа, умышӏэмэ къахэбгъэщыгъа зэзгъэшӏэщт пӏоу? Зэкӏэри зэзгъэшӏэщт. Сэкӏэ сӏомэ, мышъыпкъэнкӏэ мэхъу. Арышъ, сикӏас Къуикъо Налбый игущыӏэхэр, иусэхэр уимыкӏэсэнэу щытэп. Лъэшэу тигопагъ. Зэпыты къэси мэщбэшӏу шъукъаӏу. Лъэшэу дэгъу рэхъущт, тызэхэрэхь. Тэ тэри тэӏо тыӏонау, шъори моу шъукъаӏо. Мы тибзэхэр зытщыгъупшынэп, тихабзэхэр тщыгъупшынэп. Тщэгъупши тигухэкӏы. Амэ а чӏыпӏэм тигу гинэ ау щыӏ, тихэгъэгу щыӏ. Хэкум щхьэкӏэ си псэр естын, си лъэпкъым щхьэкӏэ си псэр естын, зы псалъэ иджырэ нэгъунэ жезгъэӏам, иджыр нэузы жезгъэӏэнукъым. Тхьэм узыншэкӏэ дызэрылъагъуну, узыншэкӏэ дыпсэуну насып къытхуещӏ. Ныпчыхьэ шъузэдгъэлъэгъугъ, бо тигуапэ рэхъугъ. Мощтэ тха рэтхэхэрэр тызэурэм, ятхылъхэр зытлъэгъурэм, шъузытлъэгъурэм бо тигуапэ мэхъу. Сэ абзэхэмэ янэ седжагъ. Иджыри видеомджи Адыгеим телевизионым къэжъугъэлъэгъуагъэр интернетымджэрэ бэрэ седэӏугъ, бэрэ езгъэдэӏугъэх. Сигу илъэр программкӏэ шъори къэшъуӏуагъ. Гущыӏэ макӏэджэрэ гуилъышхо къэпӏошъутымэ, ар Налбый зэшӏуигъэкӏыгъ. Бо дахэ итхыгъ, бо тигопэшхо. Анахь цӏыкӏухэри тхакӏом щыгъупшагъэхэп. Ахэм афэгъэхьыгъэ тхылъхэр мымакӏэу къыдигъэкӏыгъэх. Кимэ цӏыкӏоу ощхыр къезыщэкӏырэм икъэбар Уджыхъу Марет къыӏуатэ зэхъум, анахь цӏыкӏоу зэӏукӏэм хэлэжьагъэхэми анаӏэ къыубытын ылъэкӏыгъ. Кимэ цӏыкӏу, къэгущыӏ, сэ сиунэ тыдэ щыӏ? Сыкъэкӏуагъ сэ фабэу, фабэу, Сыкъещхыщт сэ гуапэу, гуапэу. Чӏыгум тетба къысфэягъэ, Сыкъэсыфэ къысэжагъэ. Зэ, ыӏуагъ Кимэ цӏыкӏу, къэсаж, зыми о умыӏу. Кимэ унэм къилъэтыгъ. Ощхэу фабэу къеутысэхрэм, Ощхэу гуапэу къечъэбзэхрэм Ыӏэ псыгъо ыубытыгъ. Кимэ мачъэ, ощхыр къещхы, Мары, ӏуехы ащ хэтапчъэр. Нэнэжъ бэрэ къыожагъ. Чӏыгур гъугъэ боу дэгъугъэм ощх къещхыгъэмэ ыӏогъагъ. Мыр къэбаскъ, мыр натрыф, щыбжьый, къоны, анджырэф, нэшэбэгу, къэбыраз, узтешхэщтыр хатэм хиз. Къещх, къещх, быбэтэхэу, тешх хатэм утысэхэу. Налбый тхакӏо, Налбый усэрэжъ, Налбый ишӏэхэрэ зэпстэури нычэпэ зэдгъэшӏагъэ. Дахэ программ шъушӏыгъэ, тхьашъуегъэпсэу. Бо тыгу рихьагъ. Джа ӏелэ цӏыкӏумэ яфэшӏэ итхыгъэхэр Уджых Мариет къыӏуагъэр ар зэзгъэшӏэнэу сыфай. Джары, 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 бо дахэ. Ар, ар зэзгъэшӏэнэу бо сигу рихьан, зэзгъэшӏэшъумэ, бо сигу рихьан джар. Фэдэ зэфэхьысыжьхэр зымыуасэ щыӏэп. Къуекъо Налбый итворчествэ ӏэкӏыбым щызыӏотэгъэ купым ипшъэрылъ ыгъэцэкӏагъ. Тхэкӏошхом дышъэ кӏэнэу къыгъэнагъэр шъуашэу ыгъэлъэгъуагъ. Игущыӏэ гъэшӏэгъон, игущыӏэшхо Налбый анэсыгъ. Джырары тэри тызыфэягъэр, арышъы къыддэхъугъэу сэлъытэ. Мы зэхахьэм ыуж пшӏошъ мэхъуа, уицыхьэ телъа Налбый итворчествэ нахь ашӏэнышъ, а иусэу тыкъызэджагъэхэм ащыщхэр зэдгъэшӏэщт аӏонэу? Джыдэдэм ары къысэкӏолӏэгъагъ нэбгырэ зытӏущ, джа цӏыкӏумэ пай, сабыймэ пай усэу къызэджагъэр тэдэ къэтхыщта, къытэптыщта аӏуи. Ащ къикӏырэр агу къыгъэбырсырыгъ, зэхашӏагъ, ясабыймэ адыгабзэр аӏуалъхьэ ашӏоигъу Налбый иусэхэмкӏэ. Ар текӏоныгъэшхо къыдэхъугъ. Ти къошыхэу бзэр зыӏэкӏэзыхэрэм тӏапэ афэтщэимэ тилъэпкъ нахь пытэ хъущт. Тигухэлъхэр къыдэхъугъэу къытщэхъу, сыда пӏомэ мыщ къэкӏуагъэхэм адыгабзэр дэгъу дэдэу амышӏэми, тэ ятӏо шӏоигъор алъыӏэсыгъ, тызэгурыӏуагъ. Адыгабзэкӏэ зэкӏэ нычхьапэ зэрэгущыӏагъэхэр ежьхэмкӏэ гопагъэ, тэри гуапэ хэтхыгъ. Мы фэдэу бэрэ тызэӏукӏэ хъу къэс генетическая память зыфэпӏотым фэдэу гупшысэу лъым хэлъыр нахь къэущызэпыты хъунэу къытщэхъу. Арышъы, ащ фэдэ зэӏукӏэхэр зэкӏэхэми тищыкӏагъэх. Афэдэ усакӏо горэ зэрэтиӏэр, афэдэ тхакӏо горэ зэрэтиӏэр, ай гъэшӏэгъонэу зыгорэхэр зэритхыгъэр тицӏыфмэ ар зы сыхьатым, сыхьатитӏум ябгъэшӏэшъунэу амал щыӏэп. Ау кӏо тэ зэрэтлъэкӏэу Мари ори дэхэкӏаеу къыхэлэжьагъ тхьауегъэпсэу. Адырэ Мариети, Къутаси, Мэулити зэкӏэ алъэкӏ къягъэнагъэп. Сенэгуе тылъыкӏотэщт. Зэрэлъагъэкӏотэщтри, зыщылъагъэкӏотэщтри гъэнэфэгъахэ. Къыкӏэлъыкӏорэ зэӏукӏэхэр Тыркуем ит къалэу Чорумрэ Токатрэ ащыкӏощтых. Налбый фэгъэхьыгъэ творческэ зэхахьэхэр зэхэщэгъэнымкӏэ иунагъо ишӏогъэ ин къакӏо. Ишъхьагъусэу Жаннэ, ипшъашъэхэу Зара, Беллэ, икӏалэу Лаукъан тым ишӏэжь агъэлъапӏэ. Итхыгъэхэр зэхэубытагъэу къыдэкӏыжьынхэм мы илъэсхэм адэлэжьагъэх. Гукъэкӏыжь зэхахьэхэр къызэкӏэлъыкӏоу зэхащагъэх. Къыкӏэныгъэ хъарзынэщыр нахь цӏыфыбэмэ алъагъэӏэсыным унагъор пылъ. Бэдэдэу шъуикӏэсагъ. Тыдэ шъущыпсэуми, Тыркуер арыми, модэ Сириер арыми, модрэ Израилыр арыми, адыгэхэр зэритэкъуахьэр гукӏэ хишӏыкӏэу, гукӏэ къин ылъэгъоу, бэдэдэ къышъуфитхыгъ, бэдэдэ шъуигугъу ышӏыгъ. И къэкӏожьыгъэу дэсхэмэ дэгъоу алъыплъэщтыгъэ, шӏу дэдэ алъэгъущтыгъэ, зэралъэгъущтыгъэр къэпшӏэнэу щытыгъ, зыщымыӏэжьым щегъэжьагъэу бэдэдэ къыддеӏэх. Ахэмэ ащыщэу сэ сэлъытэ, моущтэу агу къэкӏи тыкъэзыщагъэхэу, мыдэ Ибрахьим, Чэтау Ибрахьимрэ Енэмыкъо Моулидрэ. Моулид къызэкӏожьым газетым моущтэу инэу о зызэкӏоцӏэсэхым, къеблэгъэжь Енэмыкъор ыӏоу инэу инэу тхыгъэу дахэу фитхыгъагъ. Ибрахьими чэщ тӏутаджи зэрэщыӏэгъагъэхэр лъэбэкъу къызыредзым Адыгеим. Тхьаегъэпсэу сэ ясӏо шӏоигъу шъузэрэщысэу, джа фэдэ лӏыхэр, джа фэдэ кӏалэхэр къытфэшъогъэкӏожьмэ, тиӏофхэр дэинэп, нахь тызэхахьи хъун, нахьыби къэжъугъэкӏожьын. Етӏани тэри зыгорэщтэу фэдэу къышъуфатщэу шъодгъашӏэ тшӏоигъоп, нахьыбэрэ тызэӏукӏэн. Стамбул и Адыгэ хасэхэм ятхылъ еджапӏэхэр зыгъэбаигъэ тхылъхэр Жаннэ шӏухьафтынэу бысымхэм аритыгъ. Ежь хэсашъхьэми хьакӏэхэр ыгъэшӏуагъэх. Зэӏукӏэм итамыгъэхэр нэпэеплъэу купым хэтыгъэхэм зэкӏэми къапагъохыгъэх. Ди хэкужьым фыкъикӏащ, гугъу фехьащ, фыкъикӏри, зы адыгэ лӏыхъужь, зы адыгэ щӏалэжь къыдэвгъэцӏыхуащ, ди цӏэр зыӏэта, ди бзэр зыгъэбэта, зыӏэта, ди тхыдэр зыӏэта, ди ныпыр зыӏэта зы адыгэ щӏалэжь къыдэвгъэцӏыхуащи, гугъу фехьащ, ауэ и зы лъэныкъуэкӏэ ди гур фыгъэбэтащ, дывгъэгуфӏащ. Аращи, фи гугъуехьым гуащӏэ къывит. Пщӏэ фӏурит, Тхьэр фэри фи гур игъэбатэ. Къуекъо Налбый хэхэс адыгэхэм ашӏэ, агъэлъапӏэ, шӏу алъэгъу, ащыгъупшэрэп. Дунаим идэхагъэ, ащ къыщыкӏырэ пстэури къыгъэлъэгъоныр тхакӏом зэригугъущтыгъэр къыдыхалъытэгъагъэм фэдэу, икъэунэ тырагъэтӏысхьанэу чъыг лъэпситӏу игупсэхэм къаратыгъ. Тыркуем игъашӏэу сэ сихьагъэу щытыгъэп. Адыгэбэу зэрисыр сэшӏэу щытэу, сахэплъагъэу, сахэхьагъэу щытыгъэп. Итӏани ащтэу мы фэдэу ӏоф уиӏэу, мо фэдэ гъэшӏэгъоным утегущыӏащтэу, бзэм игугъу пшӏыщтэу, лъэпкъым урыгущыӏащтмэ, къиныщтын сӏоу бэрэ сигъэгумэкӏыгъ, ау мы мэфитӏоу зекӏуагъэм зы нэплъэгъу фэдэу кӏэкӏыгъ. Тыркуем щыпсэухэу, адрэ нэмыкӏ къэралыгъоми арысэу адыгэхэр бэ тиунэ къихьащтыгъэ, бэ къыфакӏощтыгъэ. Ежь дэхэ дэдэу апэгъокӏыщтыгъэ, ащыгушӏукӏэу, фаеу, моущтэу къагъэзэжьэу, гъэшӏэгъон дэд ыӏоу ыгу къеощтыгъэ тӏэкӏу мо литературэм тӏэкӏу жьы пэчыжьэх ыӏоу джы ыгъэгумэкӏэу зыгорэущтэу зэхахьэхэ хъумэ нахь зэпэблагъэ хъуных аӏуи зэхэӏыстхьи джа къэкӏожьыгъэмэ ахэтэу Чэтау Ибрахьимэу мы тыкъэзыщагъ апэ итэу ныбжьыкӏэу тхэхэр къырагъэблагъэзэ зэхагъэхьаных аӏуи дахэу рагъажьи джа икӏэгушӏукӏыщтыгъэ щыгушӏукӏыщтыгъэ мы Тыркуем исхэу тхэу зырызэу къахэкӏхи къащызэ адыгэмэ нэӏуасэ афэшӏынэу аӏощтыгъэ. Джы зэрэхъугъэмкӏэ тэ тыкъэкӏон щэхъу ежь къытхэмытыжьэу, ау хэлэжьарэ зэкӏэ Тхьэм псауныгъэ къарет дэхэ дэдэу, ӏупкӏэ дэдэу, ны уагъэгушхоу дахэу рыгущыӏагъэх. Сыцӏыф, сыадыг, сышъхьафит, сыбзэ, сихабзэ сафит. Къуекъо Налбый псэуфэ лъэпкъым изыкӏыныгъэ фэблагъ. Дунаим зехыжьми а пшъэрылъ мыпсынкӏэр ыгъэцакӏэрэм фэд. Усэу, рассказэу къытфигъэнагъэхэм акӏуачӏэ лъэшы. Лъэпкъым иадыгэгу агъэнэфы, нахь пытэу, нахь зэхэпхэу къытырагъао.